na estúdio de Praia FM está Sr. José Valdemiro Lopes, que é administrador do projeto Santiago Business e Turismo. Boa tarde, Sr. José. Boa tarde, mais conhecido para Miro. Miro. Praia inteira e Cabo Verde inteiro conhecido para Miro. Ok, prazer, obrigada pela presença ali na Praia FM. Obrigado. E qual que é o objetivo desse projeto, Santiago Business e Turismo? Como é que surge a ideia de lançar esse projeto ali? A ideia surge a partir do momento em que se atravessa uma situação nova, é para Cabo Verde, no mundo inteiro, e não tem obrigação, nosso estudo como cabo-verdiano, de dar o nosso máximo para o nosso país avance e desenvolve e cresce. Que se calhar é a única maneira, se calhar não, é a única maneira para combater desemprego, sobretudo desemprego jovem. Para que não tem um país onde que a maioria, se calhar 70%, é jovem. Falar um pouco de Santiago Business e Turismo. A hora que não ouvi aquele nome lá, sempre tô, tem aquela interrogação. O que é que é Santiago Business e Turismo? Não, é uma plataforma na internet que te ocupa exclusivamente de promoção de negócios, com a ideia de abrange nos 9 municípios ali na Ilha de Santiago, negócios e também promoção de turismo. Mas é um site que está mais orientado é para negócios e criação, portanto, de oportunidades de negócios. Aquele site já está no ar? É também está no ar completo, tudo canal efetivo a partir de 2019. Para a ambição é muito grande, não tem 9 municípios, então não tem que dar buscar isso tudo, pensamento. Falando da busca estudo aquele 9 município para esse projeto, então em busca também empresários para mostrar, para impulsionar e negócios de empresários ali na Santiago, impulsiona turismo na Cabo Verde. E também uma ideia de levar mais informação, o mais detalhado possível. Para a pessoa ter mais noção. Não só, mas para poder, hoje assim não tem caixa diáspora cabo-verdiana, para cada um investe mais ou menos na sua região, ou na Cabo Verde inteira. Então Santiago Business e Turismo eleva Santiago, eleva Cabo Verde também, para uma área relacionada com a diáspora, você eleva Cabo Verde. Com certeza. Porque não tem boa parte de diáspora, esteve seu tempo que vive na Bélgica, onde também um forma e único em trabalho, e não tem diáspora que tem visto na país outros que na seu próprio país. Então tem falta de informação. A informação até existe, mas tem dificuldade na chegada da informação. O que Santiago Business no fim é o quê? É um roteador. Bom, quem que entra na Santiago Business, se quer investir na Cabo Verde, está fora, mesmo para um investidor estrangeiro, é que chega a Cabo Verde a zero. Também tem praticamente aquele, tudo informação, com exagero e tudo, nunca te consigo nunca dar tudo, mas até evita para um indivíduo que quer investir na Cabo Verde de entra, por exemplo, na uma boas dezenas de websites. Para modo que está lá tudo identificado, os players na área de bancos, na área de seguros e também que as empresas mais relevantes têm um impacto no todo nacional. E também chumbei um bocadinho mais para trás na história. Eu tinha feito um trabalho idêntico, mas não com a mesma potencialidade que agora, que era para Santo Antão. E também tinha feito outro, numa plataforma multimédia, que era Cabo Verde Negócios e Turismo, que foi um pedido que foi feito fora e era numa plataforma DVD multimédia. E como um debuteu em a ilha, em a cidade, agora é vez de praia, é vez de Santiago. E é minha obrigação. É uma maneira também de dar um novo olhar para a Ilha de Santiago. E se o senhor Flá, hora que uma pessoa quer investir na Cabo Verde, senhor Miro Flá, hora que uma pessoa quer investir na Cabo Verde, é de ter lá naquele website informações necessárias para saber na onde que está bem e o que está fazendo, passo que está dando ki pa bin ten un investimentu li na Kabu Verdi? Klaru, e ten informason ki ka ta txiga li a zeru, pamodi ten investidor ki ta ben, dipôs ki ben ke sabe u ke ki lei di investimentu externu, insentivus legais. Entretantu, si entra na Santiago Business e Turismo, e ten já kes leis já na nos base de dadu relacional, onde é que e ten acesso a leis em formato PDF próprio de boletim oficial. E independentemente de tem também aquele link direto uh, INE, INE não, estatísticas também, Sim. mas em PP da imprensa nacional que pode ter acesso diretamente a boletim oficial. Então, olhar para fora, muita gente, sobretudo quem que quer investir, isso que concha endereço web, tem os sites oficiais que endereço às vezes até um bocadinho nem muito simples. Então foi pensando nisso e facilita as coisas e também é uma maneira de participar na para a internacionalização de empresas e serviços de Cabo Verde e, sobretudo, participação é pessoal na hoje a nossa terra avança para bem cada vez mais. Na hoje a nossa terra avança para bem cada vez mais. Quem que cresceu mais sobre esse projeto? Tem algum link? Tem alguma forma de conhecer esse projeto? Tem sim, é simples. Que, qualquer um que chega na Google hoje, nossa primeira reação em termos de pesquisa na Google, se põe Santiago Business, Morabeza, Cabo Verdeanidade, e te chega nele praticamente de certeza. Mas chega também, também qualquer um traz utilizador te chega. Ele é um. E depois tem uma referência, um perfil na Facebook. Tem também perfil na Twitter. De maneira que é fácil, Santiago, muito fácil. Santiago Business CV, né? Para quem que quer entrar em contato via e-mail ou via telefone? Não, é um site mais moderno, mais técnico. Para modo, quem que entra lá dentro tem uma possibilidade de falar com um monitor. Para modo, tem site tem um messenger dedicado exclusivamente. Então, eu entra, e todo esse monitor está online, e pode fazer pergunta que o monitor pode responder, ou então o monitor te dirigir para serviço A, B, C ou D. Ainda acabei por ar, mas caso um empresário, uma pessoa quer saber mais informação sobre coisa, quer engaja nesse projeto, tem algum contacto, algum e-mail que pode e fala com o senhor para saber mais sobre esse projeto e engaje nesse projeto? E-mail é Santiago Business CV, business em inglês, quer dizer que termina com 2 S, numa palavra só, portanto, Santiago Business CV, @gmail.com. Ok. Que é contacto. E para número de móvel é 524 7726. Sim. Mas, por enquanto, não está mais preocupado com aquela arquitetura, fazer teste, mas mesmo em formato teste, a página principal, onde que até o design final nem sequer é aquele lá, apesar que muita gente já prova que é um design que está conforme, mas tem trabalhos que não tem que fazer com aqueles 9 municípios, para modo sem que os players lá, está a ser muito difícil. Não teve já experiência na Santo Antão e por um motivo muito baixo, e que nunca pode falar ali, aquele trabalho na tudo que esses 3 conselhos, portanto, de Porto Novo, Ribeira Grande e Baúl, exatamente um trabalho interessante, mas o projeto, infelizmente, teve que ser desativado. Tem que ter uma ligação, um um contacto com players, claro, para poder... Com certeza. O projeto pôr finca. Não, mas existe interesse nisso, porque é uma maneira, nunca pode brincar hoje com nova tecnologia de comunicação e informação. E é numa plataforma só botar a tua informação... E botar a tua informação necessária em vez de ficar também para vários sites, para vários, claro, lugares, para ouvir coisa, não plataforma tá lá. Exato. E, por exemplo, tem já na, visível e aceito listagem de empresas por cerca de 10 categorias profissionais, mas que te abrange Cabo Verde inteiro. E tem também informações que te abrange Cabo Verde inteiro sobre onde dormir e onde comer, que é a primeira preocupação do turista. E fora tem outras informações que te interessa mais a investidores. Não sabe fazer conversão de moeda diretamente ao site. É interessante. Não sabe envia SM, SMS, quer dizer, mensagem curta, direto para qualquer parte do mundo, em fazendo um clique. Por exemplo, se for um investidor que se entra em contato com uma empresa qualquer na Rússia, Estados Unidos ou qualquer lugar na Europa, onde quer que seja, Portugal, ele entra lá e te manda uma mensagem. Só telefone de graça que pode fazer, mesmo uma mensagem sabe envia. Entretanto, e também tem informações de estatísticas, tem ainda seu trabalho para fazer. Então é uma plataforma rico em informações necessárias para empresário, para quem está interessado a saber mais sobre Santiago, sobre saber mais sobre Cabo Verde, sobre investimentos ali na Cabo Verde, sobre empresário, sobre turismo de Cabo Verde, né? É exatamente. E com a ideia que é de ser uma plataforma útil e onde que a ideia também é na cada um daqueles municípios de no tenta criar um emprego jovem. Para modo, tem que ter uma antena na cada um de aqueles 9 municípios de Santiago. Depois, a hora que se vira forte, esse toma conta do projeto e tanto melhor para Santiago e Cabo Verde. É uma ideia que pode abranger Cabo Verde inteiro. Com certeza, tem aquele impacto. Tem informações lá que tem interesse, por exemplo, investidores internacionais. Quem crê hoje, por exemplo, a situação de economia atual, em tempo real, é entra lá hoje. Nunca se faz de certeza, pode ter falha às vezes, mas é hoje. É sabe hoje bolsa, variação de bolsa a nível internacional. É sabe hoje variação de escudo, euros, escudos, só não significa cor. Então é a variação entre euros e dólares. Não põe tudo ingrediente que facilitador de criação de oportunidades de negócios. Que ela é de certeza. Obrigado pela presença ali na Praia FM, é um prazer ter o senhor ali. E que ele é o senhor José Valdomiro Lopes, mais conhecido Pamiro, e administrador do projeto Santiago Business e Turismo. Já fala sobre esse projeto, mais informação boa que é empresário que quer saber mais informação, é só contacto santiagobusinesscv@gmail.com. Tem um link também que é http :// Santiago Business CV.6 te.net. Naquele link você tem toda a informação. Obrigado, senhor Miro. O senhor tem algo mais para acrescentar? Só mais uma coisa e parabéns para a Praia FM. É um rádio que tem um impacto grande a nível de juventude, sobretudo. Foi um player também, mas não como que ainda fala. Um participa na Rádio Clube Cabo Verde, foi o primeiro rádio que era antes, na tempo antes de independência, e também fazer rádio na Rádio Clube Mindelo. Mas para a FM é forte. Felicitações e se continua assim. Obrigada. Praia, te agradeço e te merece. Obrigada a nós por essa palavra e que esse projeto tenha sucesso e mais sucesso. Muito acredito que sim. Que tá, foi juventude e também com aquele projeto ali mais para frente, mais e mais. Não, é obrigação de para nos preparar o melhor caminho para a juventude cabo-verdiana. E obrigado, senhor Sudo, que está na casa, pelo nosso tempo e paciência, e votos de boas festas a toda a linha. E felicidades para o nosso estudo e para um Cabo Verde melhor. Obrigada, igualmente, que eu esqueça 2019, Santiago Business e Turismo, uma plataforma digital com tudo informação para empresário, para turismo de Ilha de Santiago e quem sabe mais para frente de Cabo Verde inteiro.